Ҫуралнӑ ачасене пӗчӗкренех парнепе тивӗҫтереҫҫӗ. Сӑмах ашшӗ-амӑшӗ ҫинчен кӑна пымасть. Пепкесене Чӑваш Енре кирлӗ япаласем парса савӑнтараҫҫӗ. Ҫакна республика Пуҫлӑхӗн хушӑвӗпе йӗркелеҫҫӗ. Ачаллӑ ҫемьесене пулӑшу парасси регионта еплерех ӗҫлет-ши? Кунпа эрнесерен иртекен ларура Чӑваш Республикин ӗҫлев тата социаллӑ хӳтӗлев министрӗ Алена Елизарова паллаштарчӗ. «Эпӗ Чӑваш Енре ҫуралнӑ» парне пуххине кӑҫалхи кӑрлач уйӑхӗн 1-мӗшӗнчен ҫуралнӑскерсем илсе тӑраҫҫӗ. Палӑртмалла, веҫех тӳлевсӗр. Унта пӗтӗмпех кирлӗ япаласем, вырӑн ҫине сармалли хатӗр, сывлӑх чун илемӗ ҫырнӑ ал шӑлли, Чӑваш Енри халӑхсен юмахӗсем кӗнеке, республика Пуҫлӑхӗнчен ача ҫуралнӑ ятпа саламлӑ ҫыру. Кун йышши парнесем ашшӗ-амӑшне те савӑнтараҫҫӗ. Ҫакна республика Пуҫлӑхӗ патне тата Чӑваш Енри ӗҫлев тата социаллӑ хӳтлӗх министерствине Тав ҫыравӗсем килсе тӑни те ҫирӗплетет. Уйрӑмах ашшӗ-амӑшӗ япаласем ҫинчи чӑваш тӗррине палӑртать. Кӑҫалхи чӳк уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен пӗчӗкскерсене пурӗ 5877 парне пуххи панӑ. Вӗсенчен 1825-шне ҫу уйӑхӗччен халӑха социаллӑ хӳтлӗх паракан уйрӑм урлӑ парнеленӗ. Ҫӗртме уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен вара ача ҫуратмалли ҫуртсенче пама пуҫланӑ. Хальлӗхе 4052 пепке парне пуххиллӗ пулнӑ. Аса илтеретпӗр, парнеллӗ пулма вырӑнти халӑха социаллӑ хӳтлӗх паракан уйрӑма заявлени тӑратмалла. Ӑна ача ҫуралнӑранпа ултӑ уйӑхра ҫырмалла. Татьяна Матросова, Анна Центовская, Николай Скворцов, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ.